oraciones a San José. No me acuerdo hasta ahora haberle suplicado cosa que la haya dejado de hacer. Es cosa que espanta las grandes mercedes que me ha hecho Dios por medio de este bienaventurado santo, de los peligros que me ha librado, así de cuerpo como de alma. Que a otros santos parece les dio el Señor gracia para socorrer en una necesidad, a este glorioso santo tengo experiencia que socorre en todas y que quiere el Señor darnos a entender que así como le fue sujeto en la tierra, que como tenía el nombre de Padre, siendo ayo, le podía mandar, así en el cielo hace cuanto le pide. Santa Teresa de Ávila. Súplica a San José. José dulcísimo y Padre amantísimo de mi corazón, a ti te elijo como mi protector en vida y en muerte, y consagro a tu culto este día, en recompensa y satisfacción de los muchos que vanamente he dado al mundo, y a sus vanísimas vanidades. Yo te suplico con todo mi corazón que por tus siete dolores y goces me alcances de tu adoptivo Hijo Jesús y de tu verdadera esposa, María Santísima, la gracia de emplearlos a mucha honra y gloria suya, y en bien y provecho de mi alma. Alcánzame vivas luces para conocer la gravedad de mis culpas, lágrimas de contrición para llorarlas y detestarlas, propósitos firmes para no cometerlas más, fortaleza para resistir a las tentaciones, perseverancia para seguir el camino de la virtud. Particularmente lo que te pido en esta oración, hágase aquí la petición, y una cristiana disposición para morir bien. Esto es, santo mío, lo que te suplico. Y esto es lo que mediante tu poderosa intercesión, espero alcanzar de mi Dios y Señor, a quien deseo amar y servir, como tú lo amaste y serviste siempre, y por una eternidad. Amén. Oración para todos los días. Glorioso Patriarca San José. Animado de una gran confianza en vuestro gran valimiento, a vos acudo para que seáis mi protector durante los días de mi destierro en este valle de lágrimas. Vuestra altísima dignidad de Padre putativo de mi amante Jesús hace que nada se os niegue de cuanto pidáis en el cielo. Sed mi abogado, especialísimamente en la hora de mi muerte, y alcanzadme la gracia de que mi alma, cuando se desprenda de la carne, vaya a descansar en las manos del Señor. Amén. Jaculatoria. Bondadoso San José, esposo de María, protegednos. Defended a la Iglesia y al Sumo Pontífice y ampará a mis parientes, amigos y bienhechores. Visita a San José. Oh castísimo esposo de la Virgen María, mi amantísimo protector San José. Todo el que implora vuestra protección experimenta vuestro consuelo. Sed, pues, vos mi amparo y mi guía. Pedid al Señor por mí. Libradme del pecado, socorredme en las tentaciones y apartadme del mal y del pecado. Consoladme en las enfermedades y aflicciones. Sean mis pensamientos, palabras y obras fiel trasunto de cuanto os pueda ser acepto y agradable para merecer dignamente vuestro amparo en la vida y en la hora de la muerte. Amén. Jaculatoria, oh glorioso San José. Haced que sea constante en el bien. Corregid mis faltas y alcanzadme el perdón de mis pecados. Oración a San José. San José, casto esposo de la Virgen María, intercede para obtenerme el don de la pureza. Tú que, a pesar de tus inseguridades personales, supiste aceptar dócilmente el plan de Dios tan pronto supiste de él, ayúdame a tener esa misma actitud para responder siempre y en todo lugar a lo que el Señor me pida. Varón prudente que no te apegas a las seguridades humanas, sino que siempre estuviste abierto a responder a lo inesperado, obténme el auxilio del Divino Espíritu para que viva yo también en prudente desasimiento de las seguridades terrenales. Modelo de celo, de trabajo constante, de fidelidad silenciosa, de paternal solicitud, obténme esas bendiciones, para que pueda crecer cada día más en ellas y así asemejarme día a día al modelo de la plena humanidad. El Señor Jesús. Consagración a San José. Ante las tribulaciones. Oíd, querido San José, una palabra mía. Yo me veo abrumada de aflicciones y cruces, y a menudo lloro, despedazada bajo el peso de estas cruces, me siento desfallecer, ni tengo fuerzas para levantarme y deseo que mi bien me llame pronto. En la tranquilidad, empero, entiendo que no es cosa difícil el morir, pero sí el bien vivir. ¿A quién, pues, acudiré sino a vos, que sois tan bueno y querido, para recibir luz, consuelo y ayuda?
A vos, pues, consagro toda mi vida, y en vuestras manos pongo las congojas, las cruces, los intereses de mi alma, de mi familia, de los pecadores, para que, después de una vida tan trabajosa, podamos ir a gozar para siempre con vos de la bienaventuranza del paraíso. Amén. Jaculatoria. San José, protector de atribulados y de los moribundos, roga a nosotros.